entra esta Toyota Hilux con un problema en el compresor. Bueno, te admito que aquí en Tucumán el cliente siempre es más mecánico. Así que bueno, hoy no entra esta Toyota Hilux y le dije, bueno, déjame que te lo saque el compresor, que lo vea qué está pasando. Cuando lo saco estaba clavadísimo, estaba muy duro. Digo, bueno, seguramente habló del compresor. Así que hemos sacado el compresor. Cuando saco el compresor me doy con que no estaba, hace años que no funciona, en una Toyota 2006 y hace mucho tiempo que no funciona, entonces estaba clavado los pistones estaban pegados en las camisas, digamos, se había decantado todo el aceite y todo. Entonces lo he desarmado, lo he hecho girar despacito, lo hemos solucionado, hemos comprado la bobina nueva, algunos otros repuestitos y bueno, ya están dando, ya lo hemos dejado andar aquí la Toyota y ya se va. Bueno, no he tenido tiempo de mostrarle ningún tipo de reparación y de mostrarle qué hemos hecho, porque bueno, he llegado a las 3 de la tarde y me dice que a las 6 de la tarde ya se tiene que ir, así que bueno, ya está funcionando, ya se va y ya está funcionando el airecito.